La Alpoi estas la plej alta montaro de Eŭropo. Ili altas je 4800 metroj. Hodiaŭ ĉefe la frotanta vetero modifas la Alpoin, sed la fortoj, kiuj kreis ĉi tiujn montojn, venis el la tero. Antaŭ 150 milionoj da jaroj, kie Eŭropo situas hodiaŭ, estis la pramaro de Tiso. En tiu ĉi maro vivis fiŝosaŭroj kaj estis milionoj da amonitoj, kiuj estas formortintaj parencoj de la polpo. Sur la marfundo de Tetiso koliziis du kontinentaj platoj, la Eŭropa kaj la Afrika. Tiaj platoj estas pecoj de la tera krusto. Ili estas pelataj de fluoj en la varma magmo. Rezulte de la kolizio de la kontinentaj platoj, la pramaro Tetiso estis kvazaŭ englutita. Kilometroj da rokaj tavoloj estis falditaj, kupremitaj kaj puŝitaj unu sur la alian. Antaŭ 30 milionoj da jaroj la Eŭropa plato glitis tiel profunde en la teran mantelon, ke parto de ĝi fandiĝis. Ĉi tio rompis la platon. Kio restis de la plato malsinkis kaj malrapide puŝis la falditajn tavoloin de roko supren. Tiel aperis la Alpoi. En la Alpoi estas do tre malsamaj specoj de rokoj, afrikaj, eŭropaj kaj de la eksa maro Tetiso. Tial ili ofte enhavas fosilioin de, ekzemple, amonitoi.